Meri tabi basa ngagai kita semua ngau salam serakup. Begulai ngaku Mara Suji kena ke berita pukul 7 malam 28 Disember 2020. Kita terus ngagai isi berita. Pema munas ke pengelekai COVID-19 hendak ngacau pengawal negap ke sektor perintah. Tik sebagi hari agenda besar perintah, Ku Menteri Besar Tan Sri Muhyiddin Yassin. Juluknya tetap diperjalai ke kena nentu ke sistem servis orang gawat perintah seruran tegap, lurus enggau ungkup rakyat. Niteka Muhyiddin, tanggung pengawal orang gawat perintah Dato' yang ngemerankan norma baru dalam cara kerja. Tok dikena nentu ke sektornya boleh dipejalai ngau efektif ngagai raban ke berkaul kelimpah ngangkat ke produktiviti kerja. Barengan perintah menggak berguna inisiatif dikena nambah mana sukut integriti ngau atur pengawal perintah tek dipejalai ka. Oleh kerana pihak berkuasa tempatan ataupun PBT merupakan antara warga kerja barisan hadapan yang sering terdedah dengan tarikan rasuah, maka usaha untuk membenteras jenayah ini perlu kekal sebagai agenda penting yang perlu dilaksanakan meluas dalam kalangan penjawat PBT. Ini agar kita dapat mewujudkan sebuah budaya kerja yang berintegriti tanpa berkompromi dengan mana-mana nilai dan etika. Yang megang ngansa upis berkuasa kerana menua ngau agensi kebekaul ulih berjalan ke pengawak matau suah age berarti ke gaya ke diatu. Kelimpah harinya, tuju tok dikena berarti ke isu kebekaul ngau pengerja pengawak ke ngau mensia mayuh dikena mutar ke pengawak nintengari. Kerjasama Hari Rakyat berguna dalam nagang pengelekai COVID-19. Menteri Perengkah Pengangkut Sarawak Dato' Lee Kim Shin madah. Juluknya nak boleh dicapai, nyembang nadai kerjasama serta sukung mensia mayu. Perkaranya dipansut ke Lee, Maya berjadi ke Aum Besai Ninting Tahun AGM Gerempung China Sarawak bagi menua miri Maya hari Minggu. Sukung rakyat negeri itu dalam mutus kerentayan igi penyakit COVID-19 ngagai gerah JPBNS serta Upis Menteri Pengerai Malaysia KKM enggau perintah besar dipuji. Kuya madah, kes sakit likun ngau penyampau kes megak mimit dibanding ngau negeri kebukai di serata benua. Kaban Kunsil Negeri Adun Senadin Nyak Madah, Maya kediatu Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS mekuah ngagai tiga perkara ianya nagang pengelekai COVID-19, pengelantang rakyat ngau pemansang ekonomi. Berebak ngaunya, rakyat dipinta nyaga pengelikun tik nentu ke sebuah perintah ketegak politik. Ia megang ngelalau seruran ngemeran ke standard atur pengawal SOP serta nitih kegerah UPS berkuasa. Ketujuh kena ngelempung ke tateng orang berumai berkebun di negeri itu. Bisik 118 ikut perkebun ari zon Ranggawan Simunjan. Udah nerima bantu ari Perintah Sarawak. Nitih kekaban Kunsil Negeri Adun Simunjan, Awladris, bantunya diagih dengan UPIS Bertanam Bertupi Negeri Sarawak. Tu mega antara City Inisiatif Perintah Sarawak nyaup ngelempung ke mimit tateng orang bumai berkebun meli barang ungkup perengka berkebun. Kebenar ku Ian Rang, bantunya ungkup tahun 2019, tang ditangguh ke berindik hari pengelekai COVID-19. Jadi, bantu tahun 2020 ku ia dekat diagih bak tahun baru ila. Kita bertemu baru. Pengawal muka garis antara menua dikenal ngerincah ke barus. Sektor dagang temuai dekat di Perundiang ke. Pihak Kementeri Dagang Temuai Seni Ngoman Asal, Datuk Seri Nancy Shukri. Untuk kita juga sudah berhasrat merancang untuk membuka green zone ini kepada negara luar yang kita sudah kenal pasti, Singapura, Brunei, Australia, Korea, Japan, I think recently ada Taiwan, ada New Zealand. Itu hasrat kita. Nitih ke yang sidak nerima mayuh peminta dari pengemeran industri dagang temuai menua tu, ngambil ke depruneng perkaranya dikena nentu ke pengawak dagang sidak terus tegap. Tajak pihak, perkaranya mesti diranau ngau silik, bergulai ngau upis Menteri Bukai bakal upis Menteri Pengerai, KKM, ngau raban ke berkaul. Inisiatif gelembung pejalai temegak dibedak oleh mantuk ngangkat ke sektor dagang temuai menua. Occupancy rate ada yang tak ada tempat. Kalau kat Semenanjung lah. Yang Langkawi memang. Sini saya rasa lebih kurang lah. Dari segi kalau di Kuching, kalau I think the beach resorts hotel. So kita tujuan kita dalam kementerian adalah untuk memasti ada produk untuk membantu orang untuk menjana hasil pendapatan di situ. Nangkan ke nya dagang temuai ari zon gadung ti ngelawa ke palan bukai dipinta ngemeranka Standard Atur Pengawa, SOP, lebih agi dalam nyaga seraka fizikal maya kemisi. Pekara tu dikena nyeliahka kes Covid 19 majak niki lebuh perintah ngemendarka gelembung pejalai zon gadung laban nya deka meri empas ngagai ekonomi ba sektor dagang temuai Malaysia. Penyampau bemalam ba hotel di serata dunya disadang deka majak nambah nyentuk taun baru ila sepengudah atur nagang pemindah mulai ke pemanah PKPP abis ujung taun tu. Tu deka ngulih nyapai target penyampau penatai temuai mayuh agi taun baru ila. Direktor Kanan Domestik enggau Program Dagang Temuai Malaysia, Datuk Doktor Amar Abdul Ghafar madah, ejensi nya deka nagit penyampau 20% seraya enda madahka penyampau ke bemalam maya diatu. Ku iya, orang ke diau hotel nambah ketegal ari pengawa ngelancharka pakej kemisi Malaysia ungkup orang gawa perintah maya September nyin tadi ke meransang mensia mayuh lebih agi orang gawa perintah ngelantangka ati dalam menua. Nangkan ke nya Doktor Amar mega ngelalau pengemeran hotel enggau rinsuk semampai bejalaika sanitasyen dikena meri pengarap ngagai temuai ke datai bemalam ba premis sida. Asil pansik mantaika 15% rayat Malaysia kena penyakit tungkul sengayuh raya ti bemacham renggat. Pengerai Tan Sri Doktor Noor Hisham Abdullah madah, tikas nya amat ngirauka ati laban tebal agi pesakit enda nemu diri sida bisi penyakit nya. Taja pia, iya nadai madah enggau silik sentang pansik nya baka timpuh tauka orang ke bejalaika pengawa pansik nya. Tang, ngarapka ngambi ke tikas pemereti mensia mayuh sentang penyakit nya dikemeratka. Tu laban kena nentuka pengerai sida seruran dijaga ke pengelantang diri empu. Pama Niaga Berhad diatu besedia deka bejalaika pengawa nyadung vaksin COVID-19 secara efisien ke dipelaba ba ujung suku keterubah taun baru. Siti raban khas mega udah ditumbuhka ke nyerangkung semak 400 pekerja berpengelandik ba dalam bidang logistik. Lalu pengawa nyadung ba 5 gudang di Selangor, Pulau Pinang, Sabah enggau Sarawak. Ko-Direktor Raban Permaniaga Datuk Zulkarnain Mohamad Yusof madah sida deka nentuka pengawa nganjung nya nitihka timpuh ke udah ditetapka. Kelimpah ari nya, serikat nya mega mekuh ba sukut pengelikun lebuh bejalaika pengawa nyadung vaksin. Tuju pengawa nganjung secara just in time iya nya dikena nyeliahka mayuh stok ba setua nyimpan barang ba sepital perintah. Zulkarnain mega meri jamin sentang semua gudang permaniaga ngembuan kapasiti ke chukup dikena nyimpan vaksin enggau julat tikas pengangat manggai 2 ngagai 8 darjah Celsius. Iya nyemetak madahka sentang pemutus nyiri serikat logistik enggau nyadung vaksin COVID-19 iya nya bepanggai ngagai perintah. Maya 22 Disember ke udah, Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin madahka sentang perintah udah nyain sempekat enggau serikat farmaseutikal AstraZeneca dikena ngulihka 6.4 juta dos vaksin COVID-19, iya nya penambah 10% agi ngagai vaksin ke disadang diterima Malaysia. Beritanya tadi ngujung ke Berita Iban TVS pukul 7. Terus ke pengerindu kita mendak berita hari kami ba TVS. Aku Mara Suji madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih ngau selamat malam.